Sadangkan ambo lah lamo dapek MBG, ko ndak ado ambo kecek-kecek. Ambo sajak 78 lah MBG ko, Pak. Alun ado program pemerintah, lai ambo lah MBG. Ah, tu, Ustaz. Masakan bini gue. Ya kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matua mudiak jo sidang tangah, urangnyo ramah, elok baso, tataplah kito taat, saleh manyambah Allah, mudah-mudahan nanti masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Yang kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Yakin, sidang tangah Batu Mudiak, beserta seluruh bapak pengurus yang mengabdikan diri untuk memakmurkan masjid kita ini, membangun fisik, dan mempersiapkan segalanya untuk jamaah menambah ilmu. Dan juga tadi saya sudah bercerita dengan beliau, itu sudah ada gambarnya, akan kita bangun gedung untuk anak-anak kita mengaji. Itu dicaritoan dek Pak Pengurus ka ambo tadi. Lai samo-samo amuah kito mambangun, Bu? Kalau indak, Pak, punah ulama ko nanti. Ulama adalah makhluk langka yang harus dilindungi, itu kini. Kalau ahli komputer, ya kan, ahli sagalo macam, tu banyak. Ambo dulu ka pensiun di PT Semen Padang karano ambo diberi tugas, apa namanya, di tentara, rohis. Kalau di sana, ya kan, pembina rohani di Indarung. Ah, karano ndak ado ka gantinyo lah, dipapanjang ambo karajo 1,5 tahun. Tapi kok untuak di pemasaran, di komputer, di keuangan, ah, tu banyak urang nan pandai. Ya kan? Jadi, ibu-ibu yang terhormat, rencana baik itu sama-sama kita niatkan dengan ikhlas agar negeri kita ini tidak kehabisan ulama. Mudah-mudahan niat baik Pak Pengurus ditunjang oleh kemauan masyarakat Islam, ndak ado nan tak bisa. Sangat berhasil nanti kalau kita mau. Nah, yang sangat berhasil itu bagaimana? Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Nah, tu nyo. Ya kan? Jadi lebih dari cita-cita didapatkan kalau kito saiyo sakato. Nah, ambo doakan sia nan datang malam ini diagiah pahalo dek Allah sabanyak aia ujan. Amin. Nah, karano pas pulo ari mulai ujan, lah 15 ari, ari paneh. Nah, ya kan? Ambo danga di HP ko, ado urang batanyo ka kawannyo, Waang pandai bahaso Arab, ceh. Insya Allah. Kalau mato, bahaso Arabnyo ainun, ceh. Tangan, yadun. Talingo, uzunun. Ayo lumayan jo bahaso Arab ang. Naam, ceh. Ambo tanyo nan lain lai, kalau ari lah indak paneh panjang sajo tu namonyo. Al-hujanu lamma taqturun. Nyo ndak tantu dinyo lai. Itu sajo lai. Hujan lah lamo indak. Jadi malam kini ari hujan. Nan kito hormati niniak mamak, amai bapak, urang sumando, mamak rumah, kanduang, para pemuda dan pemudi yang tadi rencananya akan pakai obor. Agak satangah jam bajalan dari bawah ka ateh, baranti baliak di Nurul Yakin. Kironyo kalau dibawo obor tadi, ya kan, indak api se nan padam no, awak kadinginan lo baujan. Kini kito angekan badan jo santapan rohani. Mudah-mudahan kito sadonyo diredai Allah. Baa mangko namonyo tahun Hijriah? Nabi dulu, bapak-bapak, beberapa kali ajakan, ya kan, oleh kaum kafir agar beliau tidak berdakwah. Yang pertama sekali, apa kata orang musyrik Quraisy kepada paman Nabi? "Ya Abu Talib, tolonglah tagahan Muhammad tu badakwah. Kanalah agamo nenek moyang kito ko." Quraisy tu ndak kafir doh, Pak, musyrik Quraisy. Nah, kenapa? Mereka tetap bertuhan kepada Allah, tapi disekutukan jo patuang. Mako patuang tu nyo agiah lo namo Allah. Latif namo Allah, nyo tuka patuangnyo Lata namonyo. Ya kan? Aziz namo Allah, nyo namoi patuangnyo Uzza. Mereka juga tawaf sekeliling Ka'bah itu, tapi para jamaah yang terhormat, mereka tawaf batilanjang. Kemudian mereka menyembelih korban juga, tapi untuk patung. Ya kan? Ah, ini yang dibetulkan oleh Rasulullah. Apa kata orang Quraisy itu kepada Abu Talib? "Abu Talib, tolong tagahan Muhammad tu badakwah. Kalau inyo amuah ingin jadi rajonyo tanpa pencitraan, tanpa kampanye, ya kan? Tanpa mambali partai, dia akan kami angkat jadi raja, King of King. Kalau dia ingin perempuan cantik, bara urang dinyo, padusi rancak, kami carian di Makkah ko. 10, 20, sembilan, silakan. Kami carian. Kalau inyo ingin harato, bara kilo ameh dinyo paralu. Kami sadiokan, asalkan dia berhenti berdakwah." Bapak-bapak, disampaikan oleh Abu Talib ka Nabi, ya kan? Apa kata Nabi? "Tarimo kasih, Paman. Sadonyo nan manawar mode itu kan paman-paman ambo dari suku Quraisy juo." Iyo. Apo kato Nabi? "Walaupun mereka bisa mengambil matahari, nyo latakan matoari itu ka tangan suok ambo. Bisa lo nyo maambiak bulan, nyo latakan ka tangan kida ambo. Ambo ndak ka baranti berdakwah, antah kok lah bapisah nyawo jo badan." Itu Nabi tu, Pak. Ya kan, kuat akidahnyo. Kalau kecek urang Minang tu, baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka lah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Ameh perak ndak paralu di Nabi. Padusi rancak ndak paralu di Nabi. Jadi rajo ndak paralu di Nabi. Beliau akan menegakkan kalimah tauhid. Ah, sudah tu diembargo lah, Pak. Ndak buliah bajua bali, pedagang-pedagang Quraisy mambali makanan pokok. Ndak buliah ka urang Islam. Jan dijua bareh sagalo kabutuhan makan, jan dijua ka urang Islam. Sehingga orang Islam ketika itu, Pak, ndak ado nan ka dimakan lai, dia patu ka. Atau nan dimakan. Apakah goyang pendirian Nabi diberikan cobaan seperti itu? Tidak. Jadi, dengan segala cara, samo jo urang ka manangkok ikan dalam lubuak, di ateh tubonyo lapeh, di bawah tingkalak makan, di tangah jalo diserakan, ka lari ka lubang batu, basilang uriak jo pangali. Namun, Nabi tetap istiqamah dengan orang Islam. Mangko urang Quraisy ilang aka. Bakumpua-kumpualah urang Quraisy ko, nan eselon-eselonnyo tu. Ya kan? Bakumpua di suatu tampaik yang dirahasiokan. Ndak tahu urang Islam, ndak tahu Nabi. Yang boleh datang ke sana pemuka-pemuka Quraisy yang pakai kokarde, yang pakai tanda pengenal. Ah, lah bakumpua sinan urang-urang Quraisy tu, kito pangaan Muhammad ko. Diagiah pitih, diagiah pangkaik, diagiah padusi, nyo ndak amuah. Ndak dijua bahan makanan ka sinan, nyo saba se. Nyo kirim dek urang Mesir ka inyo. Kito pangaan Muhammad. Ada pemuka Quraisy itu mengusulkan, "Yusbituka, kito tangkok Muhammad tu. Kito rantai, dimasuakan ka pinjaro." Nah, dicatat dek Abu Lahab. Nyo nan rapek tu tigo Abu, Pak. Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sufyan. Nan tak sato Abu Tungku sajo. Ha, dicatat. Ah, sudah tu, ado lo nan mausul. Ndak ditangkok Muhammad tu doh, dipangaan. Diusia dari kampuang ko. Dikanaan sapanjang adaik, ndak buliah nyo tingga di kampuang ko lai. Nah, karano duo usul, maka diadakanlah pemilihan nama suaro terbanyak. Sadang urang mamiliah-miliah ko, bapak-bapak, ibu-ibu, tadanga urang manyumpah di lua. Sumpah dalam bahaso Arab, Pak, samo kum di balakangnyo jo salam. Jadi, apak kalau mambaco salam, kan banyak urang mambaco, apo tu kini, kum sajo. Masuak di pintu tu, kum. Ah, kum apo? Pangkanyo a, ujuangnyo a. Iya kan? Sumpah, sammun alaikum. Salam, assalamu alaikum. Ah, manyumpahlah urang dari pintu gedung tampek rapek tu. "Sammun alaikum." Takajuik kapalo rapek ko, caliak kalua, bilah, sia tu nan barani nan manyumpahi awak. Pailah patugas kalua, ya kan? Nyo caliak, kiro ado urang gaek duduak dakek pintu, kapalonyo ndak babuak lai, sisunguiknyo samo jo sisunguik limbek. Siko lai ado jo limbek, Pak. Tigo alai se sisunguiknyo nyo. Ha, tigo alai lo solah kaniak. Iya kan? Badan kuruih. "Pak, lah lamo Pak duduak siko, Pak. Sajak pagi tadi lai kalian mulai rapek tu, ambo lah tibo." "Sia nan manyumpah tadanga sabanta ko, Pak?" "Ambo," cek. "Baa mangko manyumpah, Pak? Kalian ndak bataratik sagaek ko ambo, lah tokok-tokok pintu ka masuak ndak kalian bukaan. Atu mangko ambo manyumpah." "Apak dari ma? Nan rapek di dalam ko ndak sumbarang urang, urang Quraisy. Apak dari ma? Lai kanai undang apak kamari? Kok iyo kanai undang, ma tando panganal apak?" Kalau itu nan tanyo sadonyo ndak ado doh. Ambo datang ndak karano imbau, tibo ndak karano jambo sajo. Jadi ndak buliah ambo masuak, cek. Ndak, cek petugas. Ha, ambo pai lah, ndak baa doh, cek. Tapi rapek kalian ko bubar. Baa mangko bubar, Pak? Den kecek ka Muhammad. Rapek kalian ko pi rasio kecek kalian. Iya kan? Den kecek ka Muhammad, den kecek ka urang Islam, cek. Mandanga itu cameh petugas. Masuak ka dalam. Iya kan? Ah, dapek lah gaek tu masuak. Ah, kiro-kiro manuruik ibu, sia urang gaek tu? Jawab lah, jan naniang deh. Kalau ndak dapek kecek ni ndak. Siapa? Iblis. Iblis yang menyamar bentuk manusia. Kini adonyo ndak? Iblis bantuak urang ko. Ado. Nyo urang, tapi parangainyo parangai iblis. Ah, tu nan mancilok MBG tu. Ya kan? Samiliar sahari mancilok. Ya kan? Tu bapak-bapak. Ha. Sadangkan ambo lah lamo dapek MBG ko, ndak ado ambo kecek-kecek. Ambo sajak 78 lah MBG ko, Pak. Alun ado program pamarintah, lai ambo lah MBG. Ah, tu, Ustaz. Masakan bini gue. Karano ambo babini tahun 78. Ah, dapek lah gaek tadi masuak ka dalam, karanonyo manyesuaikan diri, dapek ilmu cacak kubin nyo. Di ma inggok, ah, bantuak itu kuliknyo. Tibo di dalam, ba mangko babao urang ko ka dalam. "Pak, apak ko bacurito jo ambo tadi, inyo lah lamo barencana mambunuah Muhammad ko, tapi kawan ndak ado. Jadi apak ko saide jo awak tu, ko ambo baonyo ka dalam." Ah, lamak se dek Abu Lahab, "Kalau iyo baitu, apak ko sajolah kito angkek jadi ketua." Ah, lansuang iblis diangkek jadi ketua rapek. Nah. Ah, kiro-kiro manuruik apak, kalau ketua ko iblis, bagai kiro? Lai ka salasai nagari? Ah, indak. Jadi apak kok mamiliah ketua-ketua ko, jan sumbarang piliah deh. Urang nan elok parangainyo, tapiliah urang baati iblis, caia nagari tu nyo. Iyo kan? Ha. Ah, kadang-kadang urang mamiliah ko, Pak, kan samo jo managak marawa, nan bengkok naiak, nan luruih tabanam. Iyo kan? Ha. Kalau tibo di marawa, yo tapek tu. Sabab marawa tu dek malengkung kateh tu mangkonyo rancak. Iyo tu, kalau marawa kateh bengkok ka bawah, luruih. Tapi ko maangkek ketua, nan bengkok ko nan ka dibanaman. Kan? Nan luruih nan ka dinaiakan. Lah. Lah jadi ketua iblis, ah, katonyo, inyo lai mamulai rapek baliak. "Sampai di ma rapek kalian tadi ko, urang-urang Quraisy ko?" "Oh, rapek kami ko lah ampia salasai tadi ko, Pak. Lah ampia ado kaputusan, tapi apak tibo," cek. "Ba caritonyo," cek. "Kami bapandapek Muhammad ko kalau indak diusia dari kampuang, kalau indak ditangkok. Ba manuruik apak?" Apa kata iblis? "Sajak pagi kalian rapek lai, ndak jaleh kaputusan. Di ambo kaduonyo ndak laku tu doh," cek. "Pak, apak jo lo masuak baru, lah kami angkek apak jadi ketua. Salah satu dari kami nan mausul tu kan apak tarimo ndak? Ko indak ditangkok, ko indak dibunuah. Apak piliah salah ciek. Kini indak sakecek apak kaduonyo." Ah, kato iblis, "Kalian jan tarabo ka ambo dulu. Muhammad tu sia kalian agiah galanyo, cek? Kalian nan maagiahnyo gala, sia galanyo, cek?" "Al-Amin," cek. "Ba mangko kalian agiahnyo gala Al-Amin?" "Karena dia memang orang jujur. Jadi kalian sendiri yang sekarang marah kepada Muhammad itu, hati kalian itu mengakui bahwa dia orang jujur. Jadi urang jujur tu kama se dibuang, iya kan? Nyo iduik samo jo anau," cek. Nah. Nyo baco dek iblis, bapak-bapak. Urang jujur kama se ka dibuang, nyo tapakai. Samo ya jo anau. Lai tahu apak anau? Caliak dek apak batang anau tumbuah ndak rago, ka ditanam gadang ndak usah, ka dipupuak barabuik sigai nak mamanjek. Batangnyo gadang manganduang sagu, makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamakan. Iyo atau ndak? Iyo. Sagu anau tu a nan tak bisa dibuek? Cindua. Lompong sagu. Iya kan? Alah habih sagunyo dicampakan urang, ruyuangnyo? Indak. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok, lidi disusun jadi nyo ambiak ka kalam, ijuaknyo lapiah ka tali. Buah lamak nironyo manih, kok diabuih manjadi saka, diparam tuak namonyo, lah rasan manjadi cuko. Lai ka namuah miang nan tumbuah di palapahnyo, paguno karabuak api. Sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang namokan, jo rabuak mangkonyo iduik. Ha, cubo Pak ulang baliak nan den baco tu. Di ma dapek dek Ustaz itu? Ambo rajin manyimak papatah-papatah adaik nan dikarang dek Mak Yus Datuak Parpatiah rahimahullah. Iya kan? Ha. Nyo kan ado kaset dulu tu. Ambo iduikan jo tip. Gak ampek patah ambo matian tip tu. Ambo salin papatah liau tu ka karateh. Beko ambo masuakan ka komputer di kantua. Sudah tu ambo apal lo dek ambo. Bisa mancari pitih, Pak. Ayo, para jamaah. Jadi, ilmu ko harus dicari, ndak ditunggu doh. Iya kan? Kalau ditunggu, langau ijau ndak ka masuak, masuak muncuang tu, picayolah. Jadi, nan mudo-mudo ko rajinlah manuntuik, tu jaleh tu. Kabau nan tak ado ilmu mamuta kilangnyo suruah 8 jam baputa sajo urang. Cubolah kalian mamuta kilang tu 8 jam baputa sajo tu, ah. Iya kan? Ado. Ado ilmunyo ndak ado kabau tu. Iya kan? Kalau di kampuang ambo, maelo bajak disuruah urang. Tapi walaupun kabau tu ndak baraka, Pak, kalau urang azan, tagak talingonyo katen. Ndak nyo elo bajak lai. Baa mangko tagak ang kecek urang bajak? Ndak tadanga dek urang azan je. Ka salat waang, aden di ma lo salat, aden kabau mah je. Waang kan urang, urang ko disuruah beribadah, bauduak lah waang lu, salat waang. Sudah tu ang minum kopi, aden bisa lo bakubang jo makan rumpuik. Ha, dapek samo istirahat awak. Lah sudah aden bakubang, lah makan lo rumpuik ang, lah sudah minum kopi, mambajak lo awak baliak malakik ka tu asar. Kini batanyo ambo ka apak-apak, nan dikecekan kabau tu salah atau bana? Salah atau bana? Bana. Tapi urang mambajak ko ndak muah. Sawah saketek lai tingga nyo taruih salah je. Iya kan? Tambahnyo ado ndak lo salatnyo. Alai samo sajo den nyo mah cek kabau. Jadi, kalau ado jo urang mambajak sawah, sadang urang azan tu samo jo. Bu, lai sehat se, Bu? Tadi alah makan, dek lah mangaji lo baliak, lai ado kue beko ko. Sadang untuak makan tadi sajo. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, kalau Muhammad tu diusie, inyo pasti tumbuah subur di nagari urang, sabab akhlaknyo elok, nyo samo jo batang anak urang sadonyo. Ah, kalau ditangkok, bapak, nyo lapehan dek Tuhannyo, cek. Pak, salamo kami manyambah Tuhan kami ko, pandai malapehan urang bakabek tu. Nan ma kecek Iblis? Ko Lata jo Uzza nan talatak di Ka'bah ko. Itu patuang tu pandi kecek Iblis ko. Nan Tuhan tu Allah. Allah yang menciptakan saya, Allah yang menciptakan Muhammad, dan Allah yang menciptakan kalian semua. Paniang Abu Lahab, Pak. Pak, kecek apak ka manolong kami. Kini apak mangecek Tuhan Muhammad, Tuhan apak lo. Ma nan iyo ko, Pak? Nan Tuhan tu iyo Allah. Iyo kan? Cuma ambo dek durako ka Allah, ambo diusia dari sarugo. Tuhan tu Allah, ndak patuang ko nan Tuhan. Jadi, iblis ko mengaku bertuhan kepada Allah. Tapi kenapa dia masuk neraka? Nyo mangaku se nan lainnyo, patuah ndak? Nah, kini batanyo ambo, di Matua Mudiak ko, ado ndak urang siko nan baagamo Buddha? Baagamo Hindu? Urang Islam ndak sumbayang? Ai ko, Pak. Ai ko nyo urang nan mangaku Islam, tapi ndak amuah manyambah Allah. Ko nan babahayo, Pak. Ko indak kalua nyo dari Islam. Iya kan? Berbahaya orang Islam tidak salat. Jadi, Bapak, kalau diusia, batambah elok iduiknyo Muhammad. Kalau ditangkok, dilapehan dek Tuhannyo, kito pangan nan rancak, Pak. Kami manyarah ka Pak. Kito bunuah si Muhammad tu. Ambo manunjuakkan jalan-jalan untuak kalian, caronyo, kalian eksekutornyo. Jadi, iblis ko ndak amuah lo jadi eksekutor, Pak. Inyo manggaduah sajo, Pak. Iya kan? Mambisiakan ka talingo awak sajo. Ado tadanga dek Apak iblis korupsi? Ado? Iblis tu kan jahek, durako ka Allah. Tapi ado korupsi tadanga? Ndak ado. Nyo tukang bisiak ka urang korupsi tu. Iya kan? Nyo bisiakan, ambiaklah kini je, kesempatan yang aman. Jadi, di akhirat itu je nanti dituntuik iblis tu dek urang. Ambo kan mambisiakan sajo ka waang, bang, ko ambo ang je. Waang nan nongok raya je. Ambo mangko ambo bisiakan, supayo ambo jan sorang se masuak narako, buliah basamo-samo jo kalian je. Tu mangko ambo bisiakan je. Ah, cuito iblis nanti di akhirat. Ah, tu mangko sajak kini mawas dirilah awak. Nah, jadi rapek salasai, ketua iblis, wakil ketua Abu Lahab, ya kan, sekretaris Abu Jahal, bendahara Abu Sufyan. Urang kalera tu sadonyo. Isi rapek Muhammad dibunuah. Lai tahu Nabi? Tahu ndak Nabi? Alun, Pak. Alun tahu Nabi dek. Akhirnya Nabi tahu. Bagaimana? Dikasih tahu oleh Allah. Itulah ayat nan ambo baco tadi, surah Al-Anfal ayat 30. Iya kan? "Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah." Jadi kalau baitu, baa ambo jadinyo Jibril? Kato Nabi ka malaikat Jibril, "Engkau harus hijrah." Asinanlah asalnyo tahun Islam, namonyo tahun Hijriah, dihitung menurut Nabi hijrah. Kito carito Nabi hijrah ko lo, yo. Yo. Jan lalok ndak? Nan biaso ibu mandanga nan banyak tu di HP kan? Patang ko kalau lai hadir di pesantren adat sarak, alah mandanga lai ibu tu mah. Lai hadir? Lai. Ha, kini hadirlah baliak. Tapi kaum muslimin yang terhormat, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau kito hanyo sekadar rekaman di YouTube tu didanga, iya kan? Itu ndak bisa, ba namonyo, ndak bisa awak mangecek ka ustaz YouTube tu doh. Ndak kanyo dangan ibu doh. Nyo sadang bacaramah di YouTube, tak tanyo cik ustaz, nyo ni caramahnyo, nyo taruihnyo tu mah dangan ibu doh. Akhirnyo dapek batamu lansuang di musajik jo ustaz ko, ndak malalui YouTube doh. Tu awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Jan lalok ndak? Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, engkau harus hijrah. Hijrah tu bahaso awaknyo pindah. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau ambo hijrah, kato Nabi, tu umat Islam nan 100 urang ko tingga. Tu bantuak ayam kahilangan induaknyo, Jibril. Tidak begitu, Muhammad. Umat Islam ko suruah pindah lo limo-limo urang, ampek-ampek urang. Kalau tahu urang Quraisy, beko nyo kapuang. Tangah-tangah malam suruah urang Islam ko pindah, agak rampek ka limo urang. Alhamdulillah, lai aman sajo, Bu. Karano urang Islam ko lah hilang sajo, ya kan? Takajuik urang Quraisy ko, baiko kok Nabi lo ilang lai, padahal rencana ka dibunuah. Ah, dikapuanglah rumah Nabi ko oleh pesilat-pesilat tangguh. Iya kan? Dikapuang. Apa kata Nabi kepada Ali bin Abi Thalib? "Rumah awak ka dikapuang, Ali. Ko malam, amuah ndak engkau batuka tampek lalok jo ambo?" Ali tu di rumah Nabi lalok, sabab Nabi kutiko tu ndak babini, Ibu Khadijah sudah meninggal. Jadi Nabi, Ali lalok di rumah beliau. Baru tu, kalau masuak urang Quraisy tu ka rumah awak beko, nyo caliak ka tampek tidua nan ado engkau di sinan. Ambo lah lari kalua, amuah ndak engkau? Ah, kalau awak Ali bah. Ndak lanteh angan ambo doh Rasulullah. Kok nyo pakuak sajo kapak dari lua beko tu ambo nan ka mati. Tapi Ali bin Abi Thalib, pemuda yang mengorbankan dirinya untuk Islam. Ambo amuah, ya Rasulullah. Mati ambo tabunuah, darah ambo manjadi saksi bahwa Ali gugur di dalam membantu hijrahnya Nabi. Aco itu semangat pemuda Islam. Kini banyak pemuda maniayo dirinyo, nak. Manga? Makan narkoba. Maisok ganjo. Atau ndak ado maso depan. Jan lai maso depan akhirat, dunia salah abih maso depan. Kaum muslimin, tangah malam tibo Jibril. Apa kata Jibril? "Barangkek kito, ya Rasulullah." Kato Nabi, urang Quraisy ko manjago di lua pakai kapak, pakai pisau. Bah kecek awak lalu. Kata Jibril, "Kita baca surat Yasin ayat 1 sampai 9." Lai dapek, Bu? Surat Yasin ayat 1 sampai 9, lai dapek? Ibu-ibu banyak nan dapek surat Yasin tu. Iya kan? Tibo di ayat nan ka-9, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Kalua Nabi lai. Apa itu sajo urang nan manjago tu, Pak? Nyo ndak lalok doh, tapi itu sajo. Nyo agiah lah dek Nabi kasiak ka niang. Sanang sakalian nyo, ambo ka pai lai. A namonyo tu. Di Minang namonyo tapukau. A namonyo? Tapukau. Jadi, kalau awak dikapuang dek urang kapie, mamparjuangkan agamo, itu baco. Tapi kalau takapuang di rumah jando talak tigo, Pak, jan Apak baco lo itu. Ya kan? Kan ado laki-laki ko nan pamberang, Pak. Batangka jo bini saketek, lari. Den carai di rumah kau. Jangan, Pak. Kalau awak tarabo tu sadang duduak, bao lalok. Alunnyo sanang ati lai ka kamar mandi, bauduak. Sudah tu salat. Ya kan? Ati tu ka reda. Jan mudah manyatuan carai. Padusi ko, Pak, kalau dituka sataruih, ka samo se sifat. Akanyo ciek, parasaannyo sambilan. Ndak ado nan ka bisa bak kato awak bana tu. Picayolah, Pak, jo ambo. Ha. Parasaannyo sambilan, akanyo ciek, aka nan ciek tu pitih selalu pangananyo tu. Tu padusi. Iya kan? Ha. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Marabo lo sakali lai, jatuah lo carai. Marabo lo sakali lai, jatuah carai. Lah bara kali? Bara? Lah tigo. Tigo tu lah bisa jo baliak lai? Indak lai, kok ka babaliak, balaki dulu istri awak tu jo urang lain. Ndak dibuek an acaranyo doh, amuah manikahi bini den, den kau baliak, ka baliak. Lah agak saminggu ang sinan, tu, peang jo lalok jo inyo, ha. Ya kan? Urang lah nikah, malah bisa ditara babuek namonyo. Ado urang nyabuik tu Cino moto namonyo. Ya kan? Ah, dicaliak jando ko setelah carai talak tigo, nyo batambah rancak, nyo pakai badak Avon tu. Iyo kan, mamerah mukonyo tu co kuku balam. Tu badannyo nyo luma jo hand body, katiaknyo agiah Rexona. Kama pai badannyo nyo agiah parfum, awak lah bitu, se mancaliak jando ka. Atau dipanyek pintu jendelanyo, "Ti, Ti, Ti, ko Uda." Anan Seti ko yo rindu lo jo Uda nyo ko liak. Ilah nyo intai dek pemuda kironyo. Takapuang. Aja nyo baco lo surek Yasin manyarah. Gunonyo ndak untuak itu dah. Ya kan? Nah. Kemudian setelah Nabi jauah, baru urang Quraisy tadi sasintak. Ikolah nan disabuik dek Allah dalam ayat pendek. "Wa yamkuruna wa yamkurullah." Manusia bisa menipu daya, tapi Allah ndak bisa ditipu daya. "Wallahu khairul makirin." Allah tu nan ka manipu daya awak. Jadi, jan cubo manipu daya Allah lai, awak nan ka sabab inyo punyo sadonyo, Pak. Ndak bisa tatipu doh. Kama Nabi pai lu? Ka rumah sahabat utama Abu Bakar Siddiq, tokok pintu baco salam. Kalua Abu Bakar, "Ya Rasulullah, ya Abu Bakar, alhamdulillah saya ditolong Allah, lolos dari pembunuhan orang Quraisy. Kata Allah, engkau yang akan menemani saya ke Madinah." "Anak-anak ambo buliah dibawa, ya Rasulullah?" "Alun. Kalau alun, ambo bapasan ka anak ambo dulu, yo." Dijagoan dek Abu Bakar anak nan paliang gadang, namonyo Abdullah. Diplomat ini. "Abdullah, engkau kan diplomat. Rasul sabanta ko terbebas dari pembunuhan. Tantu urang Quraisy ndak basanang ati doh. Engkau selidiki, yo." "Jadi, ya." "Pastinyo berupaya baa mancari Nabi supayo usuak." Tu dijago lo anak nan santiang mamasak, namonyo Asma. "Asma, baisuak ayah mandok di Guo Sur. Antaan makanan ka sinan, yo." "Jadi, ya." Tu dijago lo anak ciek lai, namonyo Aisyah. Aisyah ko sia ko? Istri Nabi. Tapi alun pulang Nabi lah doh. Nikah ganggang namonyo. Ma nan rancak, nikah ganggang jo pacaran? Jawablah. Rancak nikah ganggang, awak lah nikah. Iya kan? Pacaran ko samo jo kredit Honda. 5 tahun. Iya kan? Ha. Ndak samo doh. Jadi rancak, ha, jago kehormatan ya nak. Engkau itu istri Rasulul, yo ya. Tu jago lo pembantu lai, tukang gubalo. Taranak Abu Bakar, namonyo Amir. "Mir, sambia gubalo bisuak apuih jajak kami yo, supayo jan nampak di urang Quraisy kama arah kami pai." Kasadonyo anak tu patuah, Pak. Sanang ndak ati bajalan? Awak ka bajalan jauah, anak ndak ado nan mambantah ciek je. A kato anaknyo tu, "Ayah, sapanjang pitaruah ayah ka kami, itu bak padi boneh satangkai, indak saincik jo nan ampo, bak kayu tareh samato, indak bacampua jo panguba. Jo tangan kanan kami ganggam, jo jari manih dipunjuangi, sampai dilatak dalam ati, disimpan dalam batang tubuah, dikunci dalam sanubari. Kok lai umua samo panjang, kok hayat di kanduang badan, ndak ka kami lupoan pitaruah ayah tu doh, yah." Pandai lo anaknyo tu papatah Minang, Pak. Tarimo baraja ndak lo tahu, Mat. Ah, baru Nabi pai. Jadi, kama ka pai, pitaruahi anak nan tingga. Tiru Abu Bakar tu. Lai tadanga dek ibu dah micek tu. Nah, itu. Jan pai-pai se. Ya kan? Kok manjamua, Wak? Beko bangkik jamua yo, hari ujan. Nah. Ya kan? Ada komunikasi dengan anak. Karena anak itu buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan. Bungo satangkai di alaman, pamenan ayah jo bundonyo. Itu anak tu. Ah, Hari ka manjalang subuah, Nabi masuak ka Guo Sur. Mandok. Ya kan? Kemudian Nabi ko, Bapak Ibu, dek urang dakek jo Allah. Padonyo dikaja-kaja musuah, mak, tibo di Gua Sur tu, tabik sakantuaknyo. Patunyo kalen badannyo. Jo a ka babanta dalam guo tu, anyo unjuan kakinyo dek Abu Bakar untuak banta. Iya kan? Babantalah Nabi jo pao Abu Bakar. Urang lalok ko tu tambah barek, tambah barek je tu. Masuak tumik Abu Bakar ko ka dalam lubang, kironyo lubang kalo. Nyo gigik tumik ko. Naiak bisonyo sampai ka lutuik. Titiak aia mato Abu Bakar manahan sakik. Ka dijagoan Nabi sadang bakaruah. Baa mangko bisa Nabi lalok bakaruah, padohal musuah mangaja, adek urang dakek jo Allah. Jadi, ambo kalau mangaji di musajik ko, ado jamaah lalok, ambo ndak berang. Tu tandonyo urang dakek jo Allah tu. Mudah matonyo takantuak. Alah, itu tu, cek. Manitiak aia mato tu ka muko Nabi, tasintak Nabi. "Kenapa engkau menangis, Abu Bakar?" "Ambo ndak manangih doh, Rasulullah. Ambo manahan sakik, kaki ambo digigik kalo." "Ya kan, banyak nak jagoan ambo, ambo ibo jo engkau, Rasulullah." Dicaliak dek Nabi, kirolah maijau sampai ka lutuik. Dikabek jo sorban dek Nabi, di pagadang nan digigik kalo tu, nyo cucuik darah tu kalua. Alah kalua biso tu baliak. Cuito nah cinto Abu Bakar ka Nabi. Ah, sudah tu Abu Bakar ko iyo manangih lai gadang angoknyo. "Kenapa napasmu sesak?" kata Nabi. Tu taranga, ya Rasulullah, tapak-tapak kaki maarah kamari. Takapuang awak lah, ya Rasulullah, mandakek kamari urang Quraisy nampaknyo. Apa kata Allah? Nabi tenang saja. "La takhaf, innallaha ma'ana." Jangan cemas, Allah beserta kita. Sudah Nabi mangecek itu, Bu, lawah bakarajo sakali. Lawah. Lawah, lawah. Nyo tutuik pintu guo tu jo banangnyo. Lawah mambuek sarang kan ndak ado pandasi, ndak ado mambali kasiak, mambali koral, mambali semen. Dari aia ludah tu nyo rantang ilia mudiak tu. Atu mangko sarang lawah ko ndak tagok, Pak. Kalau rangik lalu di sarang lawah tu, tasangkuik makanannyo. Nyamuak tasangkuik mah. Tapi kalau kumbang lalu, Pak, putuih banang lawah tu jo kumbang-kumbang tu lari, jo lawah-lawah tu lari. Ah, salamaiklah Nabi, lah barangkali. Mancaliak pintu guo tu ditutuik banang lawah, urang ingin mancaliak ka dalam, kecek kawannyo, "Jan lai mambuang angok umua sanak," katonyo. Ado Muhammad di dalam tu putuih banang lawah. Padahal banang lawah tu datang kudi. Acu itu caro Allah, Pak. Jadi manusia ko ndak bisa manipu Allah tu, Pak. Nah, jadi luruih-luruih sajolah. Iya kan? Manusia ditipu, nyo bukaan dek Allah. Bu, ibu jan manipu-nipu suami ndak. Ha, jan cubo-cubo lah, pasti nyo bukaan dek Allah baliak. Pasti bukaan dek Allah. Karajo nan tak batua tu sakali lapeh, duo kali lapeh, tigo kali tasangkuik. Ah, jalan lo Nabi baliak. Nyo kaja dek urang 100 urang. Namo ketuanyo nan mangaja ko Suraqah bin Malik. Padangnyo sentak. Iya kan? Abu Bakar tahu, "Ya Rasulullah, urang mangaja awak dari lakang, padangnyo lah kalua dari saruang." Kecek Nabi, "Kama awak ka mandok siko padang pasir ndak bakayu ko? Ambo baco doa manyarah. Ndak doa mintak salamaik, doa manyarah. Tawakal." Nah, beda, Pak. "Ya Allah, selamatkan ambo dari urang nan ka mambunuah ambo." Ndak itu doa dia. "Allahummakfina bima syi'ta." Lah Engkau, ya Allah, yang berkehendak. Saya sedang dikejar orang pakai pedang yang tajam. Kalau kehendak Engkau saya mati, saya terima. Kalau kehendak Engkau saya selamat, nah, bahaso Arabnyo, Allahumma bima syi'ta. Ruponyo Allah ka manyalamaikkan Nabi ko, Bu. Ganggang sapadi padang tu ka tibo di kuduak Nabi, kaki kudo Surakah tu tasialiak, jatuahnyo ka muko Surakah ko, tibo badannyo di batang korma, patah tulang rusuaknyo duo. Baguliang sakali lai, tibo di tumik Nabi. Kalau apak Nabi, bah. Pak lah tahu urang ko ka mambunuah awak, kini nyo lah KO dakek tumik awak, apak pangan. Dipangan. Ah, ditijakan. Akan nyo pandandam awak tu kan. Nabi indak, Pak. Hanyo duduakan. Diak Surakah, bisuak kok naiak kudo jo ka Bukik Macang pai dih, jan di tampek siko. Eh, kan? Ha, ko lah patah tulang rusuak, cek Nabi. Hanyo ubek dek Nabi tulang rusuak tu, baa caronyo, nyo baitu se tangannyo ka langik-langik, ah. Ha. Atu nyo uruik tulang rusuak Surakah ko. Bismillahirrahman-, abah tauik baliak. Apa kata Surakah? "Ya Muhammad, alun basuo di ambo urang sarupo engkau. Ambo yakin engkau tahu ambo ka mambunuah engkau. Tapi begitu ambo KO, engkau tolong. Ambo kalau berhasil menangkap engkau, 100 ekor onta hadiahnya. Tapi kini saya sadar, Muhammad. Barangkeklah ka Madinah. Kalau ado urang lalu kamari ka mambunuah engkau, ah, kami manunggunyo, babatnyo sabalun tibo di." Jadi, kalau pemaaf awak, lawan barubah jadi kawan. Jadi, jan pandandam-dandam, bapak-bapak, ibu-ibu. Dandam ndak ka manyalasaian masalah, mamparumit masalah, mambuek panyakik. Kalau awak mandandam, nan sakik aja. Hati, hati tu a gunonyo? Mambuek darah, namonyo liver. Jadi, kalau urang pandandam, bisa hatinyo tu mangeras, ndak bisa bikin butiran darah lagi. Itulah nan disabuik panyakik liver. Jadi, jan mandandam-dandam. Bu! Barubah lawan jadi, lah bara kali Nabi salamaik? Tigo. Jalan Nabi taruih, tibo di Kuba namonyo. Kiro lah ado lo urang 75 urang sinan. Namo ketuanyo Buraidah bin Hasib. Tapi lawaknyo, lucunyo, Buraidah ko ndak tahu nama nan Nabi. Nabi kan bajalan jo Abu Bakar baduo tu. Nyo samo baju putiah, samo satingginyo. Ah, nama nan Nabi ndak jaleh doh. Ah, sahinggonyo nyo kapuang lo. Kawannyo nan 74 urang tu, Bu, itu pakai senjata lengkap, ndak ka bisa gai Nabi malawan doh, Pak. Tapi dek nyo ndak tahu nama nan Nabi, sudah nyo kapuang, nyo dakek Nabi. Pas nyo ka Nabi batanyo, "Man anta?" Cek, "Engkau sia?" Cek. Jawab Nabi, "Ana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim." Ah, itu kecek urang tu. "Baa kok tangango engkau?" cek Nabi. "Kan anak, benarkah engkau cucu Abdul Muttalib, cucu Hasyim?" "Iyo, itu kakek ambo," kata Nabi. "Engkau yang bertanya ini siapa?" "Saya Buraidah bin Hasyim." "Di Siria kampuang," kata Nabi. "Iyo, kakek ambo iyo bacurito dulu, nyo babini mudo di Siria. Engkau kironyo anaknyo. Jadi, walaupun saya tua darimu, kamu itu kakek saya," kata Nabi. "Iyo, Muhammad, mujua ambo lai batanyo tadi. Kalau indak tu lah mambuang gapuak, mambuang lamak, cadiak mambuang kawan ambo. Ambo diupah 100 kilo ameh untuak manangkok engkau iduik atau mati. Baa kok ndak, kan ambo lah dikapuang ko, baa kok ndak ditangkok ambo," kata Nabi. "Engkau tu cucu ambo, ambo bangga cucu ambo jadi rasul." Sia nan kayo sabananyo, Pak? Allah. Kok malawan Nabi ndak bisa doh, Pak? 75 urang pakai padang. Iya kan? Ah, begitulah pertolongan Allah, Pak. Siapa yang ditolong Allah seperti itu? Orang yang ikhlas hijrah menegakkan kalimah Allah. Jadi, hijrah awak ka 1448 ko, batambah taat kito manegakkan kalimah tauhid. Jangan mempersekutukan Allah. Kalau ado salah, maafkan ambo, Pak, yo, Bu, yo. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Guguak, Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.